Neden erkekler kadınlara göre daha şiddetli ve daha sık horlar? Neden çocuklar daha sessiz uyurlar? Neden horlama problemi yaşarız? Horlamayı durdurmak için ilk yapmamız gereken horlamanın nedenini bulmak. Merhaba, ben Doktor Kemal Tuzkan, kulak burun boğaz uzmanıyım. Horlamaya neden olan temel sorun, yüksek basınçta atmosfer havasının boğazdan geçerken boğaz duvarında titreşmeye neden olmasıdır. Hava basıncı ile boğazdaki hava akımının basıncı arasındaki fark ne kadar büyükse o kadar çok titreşim olur. Kadınlarda ve çocuklarda bu duvar daha esnek olduğu için titreşim üretimi az olur. Hem boğaz içindeki basıncı normalize etmek hem de boğaz duvarının esnekliğini artırmak, yani horlama problemini çözmek için öncelikle medikal, yetmez ise cerrahi tedaviler uygulamaktayız. Takip eden videolarda horlama tedavisinin tüm aşamalarını size anlatacağım. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınıza gönderin ve kanalımı takibe alın. Bir sonraki videoya kadar sevgiyle kalın.